Nos ta na aeropuerto, na caminda pa subi avion pa bay Hulanda. Nos ta den otro impasse cu Hulanda. Mi a biaha aki pa e tema di pago di 5% na empleadonan publico y esnan cu ta traha na fundacion di gobierno. Y awor aki nan ta momento cu pa kibra impasse di subi avion y bay aya, bay papia, bay delibera. E motibo di mi biahe riba su mes ta di vakantie, pero nos ta mira cu vakantie, di vakantie no keda mucho, pero esey no ta asina relevante con tal cu e puntonan cu pa nos ta importante awor discuti. Mi ta yega Hulanda, mi tin reunion mañan mes cu secretario di Estado Van Huffelen, mañan di ora di atardi, ora di Hulanda, mainta ora di Aruba. Despues di esey, tin reunion di Conseho di Minister aki na ami lo via Zoom e ora y ora nos lo comunica aki cu e resultado di reunion ey. Manera ta conoci, e impasse ta basa riba hecho cu segun Hulanda, Aruba no por paga e 5% fin di luna aki, pasobra cu nos no a cumpli, y segun Hulanda nos no a cumpli pasobra cu parlamento a adopta e ley di normering topinkomens. Nos no tin e mesun opinion, nos kier cu nan bo ta papiando di un parlementaire democratie, un democracia parlamentario, cu ta algo cu no solamente Aruba tin, Hulanda tambe tin, cu e parlamento ta liber den su trabou y cu ningun gobierno ta mas cu un parlamento, e parlamento tin ultimo palabra. Pero si nos pone un banda mes y nos mira e proporcionalidad di kico ta e situacion, Hulanda ta bisa, paso tin 7 persona, ta gana riba 329 mil florin, ta gana, ta traha den compania estatal, y awor como 5 mil, mas mitar di famia cu ta traha pa gobierno, ta traha pa fundacion, cu ta subsidia pa gobierno, compania estatal no por haya 5%, mi no ta kere cu e ponencia ey por keda. Pues no, nos no ta den un situacion facil, nos ta den un impasse, nos tin un deliberacion bastante fuerte. Claro, nos lo trata tambe e tema di aanwijzing, mas cu mi tin cu bisa cu e aanwijzing nos ta tin palabracion caba, nos a reuni siman pasa y nos Aruba a haya 6 siman, dus ja, no 6 siman, pero en todo caso, prome cu e siguiente Rijksministerraad fin di augustus pa yega na otro. Mi ta bay reuni tambe cu CAFT na Hulanda. Y caba mi por mustra kico tur nos ta haciendo den cambio di presupuesto, begrotingswijziging. Cu tur biaha despues di reces nos ta entregando na parlamento y esey nos lo sigui e deliberacion. Pues esey ta dos punto principal di biahe.